Estoy viendo que pide 7, pero no tengo. Uno que vaya a recogerla, la pintoresa. Gracias, igualmente. Bueno, Det är en mörkare, måste ju... Nej, men det är bara så att det är en mörkare, det är en mörkare.
jackets gezien voor de denk dat een mening kapot is. Oh, I like these. Ja, ik kijk even aan de overkant. Ja, dat is goed. It's all right, Bonnie.
quite nice. Now. Claro, hubiéramos sabido, no hubiéramos venido. Y además, encima, en el primer pueblo que hay, donde empieza el pueblo, que ya no hay más nada. Thank you.
Y entonces cogí y me di. Oh.